Yang pura pabrik paki. Yang jadi paki. Kaham income kena orang. Main point ni flex खालायनाय तो रेड कार्पेट बा ग्रीन कार्पेट थानाय आमु सेल्फी पॉइंट है बुयर पे काल बारे फोटो बुझाय देबा सेल्फी पॉइंट है रेड कार्पेट दिते दोनो सो बिदि बिसि गदा रामसगो टाका जला खाय जागा मु थाबाय आरो हान साल जागा आरो फाइ फोटो सेल्फी बुजा खा आबस का प्रमाण तो था टाका तिरिं मान जामो दाम सायमा आयंगो चल दं कर बुइ सायमा न थानाके माने उलता देखि आखाना न थानाके माने फोटो आलाय उदि belai hamba ya faro sini Tring Bisi Kwtal ni jeng sini Takarjala sikla bodol ni ngai sini Ratanpur Bisu Chandra Parawo jeng Tring sini Tring kotor Tring jeng khanya bagi jeng wansok laikya karon jeng obo sini Sipaja district ni bisingo jeng obo protek bosono jeng guri khailayo jeng pela khailekya Takarjala Jampuijala khaikya Ghabodiwa khaikya tabos jeng omo Ratanpur ngangkai Takarjala kesar baik gabodi kesar ni mano or Takarjala constituency ni bising khobjago ge jeng omo chini amchai ni jotin kotor obo nangnai jeng oro chini lukrokno jeng kobogo chini 21st December nok jotono siwo chini Tring Bisi Kwtal obo chini tamhnai bono chini kaisa pride jeng jotono nok siwo jeng 21st December ro joton dole paleke jeng Bisi Kwtal jeng yasak soklayo go yasak mani jagao norok bo jeng basa joto hasteni chini lukrok norok phai sokpaidi jeng je ek thamja khaino jeng chini o Bisi Kwtal no jeng yasak lainai jeng hamjak mung riwoi Kwtal bisi kaham phaitung jotoni nokhungo hamari phaitung obono chini nasik mung actually lamsung pandao narwai rogla sab phanisa jeng narwai ni bai kok salai tongo chini hasteni MP khorong nei tongo jeng borokno approach khai tongo consent mahania ko jeng te phatar hasteni Assam hasteni chini youth leader rok bo phaimano omhaike chini aro jeng motamoti consent na hori tongo tai chini te koyekdin bisingono confirmation ang thanai sab narwai ra phainai go amchai actually norok basa to saimanna o amchai ingkha chini Ratanpur ingkha Tring jefro 93 rogo phano Tring o amchai no khaijago actually go omo belai chini jaga tamhnai bono fertile area ni jeng saimano karon o area ni boro belai dokhano hamjago o area o jeng agin chimu khai phayo ge borok takal chona request khailekya jeng o area o khailenai go omni bagino jeng tini jotno wansok laikya chini joto chini amchai ni lukurok jeng oron khailesinai Golagati Jampuijala Takarjala miliwino jeng oron jaga choose khailekya o lamsung pandao participate khaipine rochamnai rogla sab phainai abkhe chini yarung musical bodol aro jeng saimano chini Rumi Mora Singh Manik Deborma tai Kunal tai Rahel Koloi ge Urbosi Tripura goma kite samung kurung tongo tai mosamung kurung ro bosino phainai tai phatar hasteni bo jeng Assam ni singer no jeng turnan bagi jeng already kok salai tongo ge jeng kaham singer bo phainai jeng elge entertain khalenai omakene jeng chin program batang chong Lai Jak lukurona angomon koinai noro kaham ke jeng baksa o Ratanpur Bisu Chandra Parawo noro jeng baksa gadal phai chini Bisi Kwtal kaham lamdo solai jeng no kobong moro horjao o pandano rok sai kunu krisa boro rokno kunu chuba mung rok tongnai last rogo abo jeng program situ sanamyako tongnai chini jeng resing masa contribution bo khailenai musuk tam khaiman abo jeng taw declare khayako ba chini ka token of love jeng tongnai Bisi Kwtal ni